Ita nga awanen ti napipigsa nga angin ken tudo, ad-adda na makita ti perdisyon nga impay ti Super Typhoon Nando. Arig na nagbali na karayan daytoy nalawa a kataltalunan iti barangay Tapaw Tige iti ili ti Paway. Saan met a nakalasat digiti sumagmamano a barangay iti ili ti Badok. May isa ka digiti kang ronaan ang naapektaran iti ili ti Badok iti iduduprak ni Super Typhoon Nando ket iti barangay 22A Gabut Norte. Sumagmamano ka digiti pagtaengan ditoy iti naperdi kas iti daytoy abalay no sa dinno ati mayok iti bubong na gapo iti kinapigsa ti angin. Pati digiti kaabay na pagtaengan saan na nakalasat iti perdisyon. May sa coastal barangay iti Gabot Norte ket malaksid kaditi sumagmamano a pagtaengan a nadadael, apektado pa iti panagkalap diti narway a residente nga isumet iti kangrunaan a pagsapulanda. May sa kaditi nasurok dua gasot a mangngalap iti barangay ket ni Tatay Joseph. Nariga sir ta napigsa ti angin. Doon pinarpidi na to sir. Ket digiti pagtaengan dito sir, dabay iti Ado nagdal sir. J pagtaengan niyo sir. Ado sir. Nadadael ta pagtaengan. Ni kali nagkukumoy. Nariga sir ta mo pagsapulan mi sir. Kano tinuodi nga ituturong iti baybay sir? Awom pa sir. Ay di may kapatangal daw sir. Okay, so aging ganat ta sir hantay nga nagturong. Hampay sir. Apay sir. Napigsa ti tao pa lang sir. No kasta nariga mo ti biag minuan makalapam mi. Mangnamnaman ni Tatay Joseph ken digiti pada na mangalap nga iti mabiit ket makatapog damanen iti baybay tapno iti kasta ket makapagsapulda para kadagiti pamilyada. Kabayatan na agtultuloy met iti panagmonitor ni Badok Mayor Virgilio Calahate. Kunana man narimaan iti panagukukunda iti data tapnon makita da iti kabuklan a balor ti perdisyon iti ilida. Madama pa lang hopefully malpas da itata di gatherings da di data malpas di barang malpas da amin tata tapnon di kasta ket may bagamin to no anati pudno nga ken total amount ni tinaperdi nang runa pagkaramanan na po digiti infrastruktura na damage. Kunapay ti mayor asakbay pa iti duduprak ti Super Typhoon Nando pinasyarnan digiti sumagmamano a barangay kang runaan nan digiti coastal barangays. Kastulong met kaditi na apektaran ti bagyo nang ipaay ti mayor iti relief goods. Pinagyamanan ti mayor digiti umili iti kooperasyon da. Kunana asaan da anarigatan na nangalukoy kadagitoy a nagbakwit ken naiget da sinaganaan ti dimteng a kalamidad. Kinagpaiso na di predecessor meeting mi amin di ito babaan kin ni Engineer Balbas so discuss mi amin di iti dapat nga may sagana so pinagsaganaan tayo amin di ito but we are not perfect anyway but inaramid tayo amin nga kabalan tayo tapnon tigas target maramid tayo but as kadijay po sa meeting mi idikal man ket natintas mo iti result na. So babaan ti tinulong ti legislative body kang dua tayo ken kasama ti department heads napintas unay iti coordination ta addada amin di jay nakasupport amin ti entero nga LGUs iti dati panagbuwag. Mark Magdirila, Balitang Solid North.